nasze betlejki, godne betlejki. Wiecie, godołek już o tym sam tukaj nieraz, co roski barzy tracą się te nasze szykowniste, gryfne śląskie zwyki, bo sztejcy jednym cięgiem przylatują ci kunom jakieś iptowate, blangnie nasze zwyki amerykańskie. Idzie mi o to, co barzy się fajruje Halloween, miasto naszych zaduszków, Mikołaj i to jeszcze we babskim przyobleczeniu, fyrto ci uno już od 2 listopada, aż do poły lutego, a geszynkę podjedla nie przysmycy nasze dzieciątko i no ten łożkliwy amerykański przeblekaniec. Jest teroski przyledy, toś sobie porozprawiać o tych naszych godnych betlejkach. Wiecie, w które ino jest se po kościołach ostali. I tak prawdą płużą barzy nie wtorym kapelonkom ku polityce, nieźli ludziom ku pamiętaniu, fajrowaniu godów. Przyjście naszego pombuczka na ten nienajgryfniejszy ze światów. I oci kiejsik już napoczną zuchtać belekaj i naszych fajnisty artykel zedejcie pozór. 1860 roku we pierwszym bandzie tygodnika ilustrowanego nasz ówczesny wywołany pisarz i redaktor Wacław Szymanowski opisał gryfniście nasze polskie betlejki, szopki bożonarodzeniowe. Podług wszystkich regli betlejka musiała mieć gesztat hejli albo groty, a najczęściej przedstawiono była ona genau na gesztat takiego masztolika, żłobecka takiego, betlejki. Driny musowo po Jezusek we żłobecku, blank weleniego przenajświętsza panienka i utropiony Józef. A na wierchu, pod i nad dachem anieli ze skrzydłami, którzy śpiewali Gloria in excelsis Deo. Ku temu też na zicher gwiazda betlejemsko, a za tym dopiero te chudobne pastuszki, które klękają przed nowonarodzonym dzieciąteczkiem i ofiarują mu swoje darki. A ten łowieczka, ten już zaś maluśko ciga, dalszy już za tą betlejką inksze pastuszki i jakie psiowe ludzie. Jedne paśli owce, inkszo gadzina, we tych też betlejkach za starego pierwej było wszystko. I paniska we karytych, szlachta i mieszczany, pamponie ze forami nafolowanymi drzewem, łobieli, sianem. Insze zaś to te, które wiedą woły, te, które łorają, przedowają chleb. Wiele zaś też nich baby przy dojeniu krów, ale też i stare Żydy zajmane przedowaniem roztomaje tych towarów. Podano na betlejka, ta betlejka też opisał Jędrzej Kitowicz jeszcze za czasów Augusta III Sasa. Ani skorzy jeszcze i Zygmunt Glogier wają, i że ówczesno cywilizację popsowała ta całko szopka, ta betlejka, kiero wykludziła ją ci ze kościołów między studentów, którzy przyoblekali się cudocznie, a zatem na drewnianej binie wystawiali teatr ze roztomajtymi spaszownymi dziwowiskoma. Wszędy we Polsce, najbardziej na Śląsku, kiedy przyszli gody, nie było końca najroztomajczym zabawom, winszowaniom, gieszenkom, przebleganiu się za Żydów, Cyganów, Berów, cigi, tury, łamrzeniu fort po wsiowych chałupach, ze śpiewaniem kolendów i to ci ze żywym wolfem, a kiedy takiego ci nie nastykło, to ze synkiem przebleczonym we wilczo skóra. Od Bożego Narodzenia do 3 króli fajrowali wieczory, w które do teroska nasz ludek we wielu okolicach świętymi mianuje. Bez sołkie te wszystkie od wieczerze śpiewali ludzie kolendy o narodzeniu Punbuczka, ań fachowe, dufne, szykowne. Łazili też młodzioki ze betlejką, mianowaną kajnika jasełką, ze gwiazdą i takie tam jeszcze inksze mecyje. I też potel, we wielu stronach naszego Ślązeczka, młodzioki przebleczone szykownie za Heroda, jego hetmana, wojoków, za jakiegoś śmiertka i dziobła, wystawiają fale ze Pisma Świętego i śpiewają, chyba najbardziej wywołano ze kolendów, w żłobie leży, w tuż pobieży. Nagryfno nuta poloneza, grywanego jeszcze na dworach polskich królów we XVII wieku. Nie poradza się spomiarkować, kiedy te pastuszki, te kolędniki ze tych naszych streków się potracili. Jak somer wrół ze kamratami fyrtą po naszych pniokach za pastuszka. Starszejsze kamraty mieli fajniste przebleczeni, a my śpikole ino we białych koszulajdach udawali betlejkowych pastuszków.
Wiem, co jeszcze Kajsik przy napoczęciu lat 70. szło u nas ujrzeć pastuszków, tak tych kolędników mianowali tamtejsze ludzie. Ze ufifranymi, spolonym frupem fresami, pomalowanymi na licach jakimś można habniętym mamulkom albo starszejszą szwestrom Lippenstiftem. Te fyrtanie po naszych pniokowych cestach, po tych wszystkich naszych familokach miało swoje regle. Napoczynało się lotanie już we Bilijno-nocka. Był Herod, była śmiertka, był dzioboł, byli aniołki, ale nie było królów, krom Heroda. Dopiero po 3 królach na odwiecze 6 stycznia do tej pastuszkowej czelotki dokuplowali się te 3 króle, tym ci Kasper, Melchior i Baltazar. Już tyści za pierunem starego pierwy bajstowali betlejki ze gadziną dryni, wiecie, takie żywe betlejki. Te rodzkie, ale już są one we modzie i co rodzki więcej idzie ich ujrzeć belekaj. Łyńskiego roka była tako żywo betlejka we Watykanie. Trzeba ale sam wspomnieć, i że pierwszo tako, we kierej są żywe ludzie i żywo gadzina zbajstlował już we 1223 roku święty Franciszek we miejscowości Grekio. O kolędowaniu pisało u nas mocka mądrych ludzi. Stanisław Tarnowski, ksiądz Stanisław Jemiołowski, Lucjan Siemieński, a on najbardziej miał rod Zygmunta Glogera, od którego dowiedziałem się, i że tak polskie kolędy są tak poprawdzie śpiewkami religijnymi, ale nie żykami. I nie godo się sam o tych śpiewkach, które mają charakter bardziej świecki, a bali już pasowny i kierych po kościołach się nie śpiewało. No chyba co jakiś organista tak do szpasu zagrał coś takiego, co nie trzeba było grać we kościele w najważniejszym momencie błogosławieństwa Przenajświętszego Sakramentu. Śpiewanie kolędu, wandrowanie po chałupach pastuszków miało szluz 2 lutego we święto ofiarowania pańskiego. Miano tego teroźnego święta wandluje się od 2 słówece greckich. Hypa pante i hörte ton kataroi, co oznacza święto trefu i oczyszczenia. Oba te święta byli festelnie zakorzenione we tradycji Starego Testamentu. Te kolędowanie, te łamrzyni po kolędzie kończyło się, miało swój faran za tego pierunem starego pierwy, jak pisał Zygmunt Gloger, zawdy tym, i że znocie i miód, i orzechy, i jabłka roztomajte, i mięsa, co nie bądź, a i do kabzy śleciało po raceskich, i te nasze pastuszki, polskie kolędniki szli dalsi, już ci spomożeni, pojedzone i fesci szpasowne. Za tym wszystko się zwekslowało. Nie nastykło już tych szopkowych, betlejkowych komponistów, nie wieda, kaj ci się one podzieli, styknie co żyknaj, że zapochonili się kajsik jak kamień we woda. Jeszcze tam ino kajsik po wsiach łopstoli po części dawne zwyki. Ale napoczło się też bajslowanie roztomajtych teatrów. Po odśpiewaniu 2-3 kolędów tameszne pastuszki, kolędniki odgrowali konsztiki. Jeden ino obrazek głosnął z dawnej przeszłości, chociaż i tak się deczko zwekslował. Pierwy chodził dziot ze Betelzakiem, ein fachowy dziot, podany na tych, którzy kiejsik siadali przy kościołach. Dziot tym miał zawdy na pozorędziu narychtowane roztomajte śpiewki, które też się już kajsik potracili. A jeśli mu w to wciepnął do bojtlika za maluśko, począł gracami i brodą i napoczynął zajnowo śpiewka, a że nie dociepli mu ludzie deczko więcej klepoków. We dawnych kolędach, jasełkach, jak i we wszystkich tej sorty śpiewkach ludowych widne byli dzieje chudobnego wsiowego życia. Jak ci to te jątki, Bartki, Maćki, Hanyski, Kuby filozofirują zesia i witają dzieciąteczko nowonarodzone, a że miło było posłuchać. Szczere serca, szczere dusze, ale też miarkują swoje fejlery, jak na ten przykład jeden Hanysek, który przykludził się ku Betlejce i dobył tak pięknego głosu baraniego, aż się Józef stary przestraszył od niego. Więc rzecze mu Józef, nie śpiewaj tak pięknie, bo się dzieciąteczko twego śpiewu zlęknie. Ale nic to, Hanysek poradzi śpiewać roztomajte śpiewki, chocia drugda i deczko za głośne, ale kejcinom już tak dobro nowina się stała i wszystkie idą pombuczka powitać, ten poczciwy Hanysek, chocia ino jaką śpiewką uroczy te dzieciąteczko.
Posłuchajcie też można za marszem wywołanym Zygmuntem Glogerem słoweczek śpiewki o biednym Wilczysku, kiero musiał być pewnikiem jakiś uwzięty ludowy kocender układać, a we każdym razie był ci to wróg babów, można jakiś ich wieśny Sokrates, któremu już baba do imentu dożarła, a nie nastykło mu cierpliwości i wyrozumienia tego greckiego filozofa. Posłuchajcie. Oj, patrz, ta tam za górą Wilczysko tańcuje, a czemu to tak wesoła ta leśna bestia? Widać się nie ożeniła, kiedy tak wywija. Ale nie na długo tej uciechy i hopsanio przyszła kryska namasyjska. Wilczysko się ożeniło, na dół uszy opuściło, au, cóżem ja zrobiło? Tuż to był całki dramat, albo można i komedio we porusztrowkach. Nie strachaj się, Wilczycko, dzieciątko się nam narodziło. Pierunym się tropimy, co belekaj na roztomajtych szpilplacach, bo tam we Warszawie na łączo święta niepodległości lecę jakie ochętole hahary się pierą. To już ale też było i za pierunym starego pierwy bali przy tym wicnym pastuszkowym, betlejkowym kolędowaniu. Jak pisał ten Zygmunt Gloger, a to już zaś pampunie wstawają i napoczynają się wadzić. Zarostki też i lachety i gorści idą, chnet będą w robocie, ań fachowo polsko natura. I że procno zgodzić się na jedne, oby i wenojbarzy od świętnej kwilce. A kieł się poprali, tuż ty zarostki się godzą, bo to przecać dobre i poczciwe serca. Bez tuż ty zarostki dowają se dzióbka, ślimtają i przeproszają się wzajem. I za tym będzie juzaj srogo, szlamera i lusztyk. Wtedy poradzili. Zabił Hanys wieprzka, a my o tym wiemy. Nie pójdziemy nikaj, wusztliki pojemy. Wusztliki narożnie, śpiewamy pobożnie, hej, kolenda, kolenda. Będą to szkali ten dar Boży, ale i śpiewki pobożne będą ku temu śpiewać, bo to przecież nie konsznik. Naćkać się trzeba też za te dobro i Pumbuczkowi podziękować. Ale co tam ludzie? Ludziom się nie trzeba dziwować, bo mają swój Filip, ale sam tutaj bydlęta czują jakieś ich srogie szczęścidlosia, o czym idzie posłuchać we śpiewce o cidze. Tańcuj, że cigo, tańcuj niebogo, a do ci pomboczek 1,5 złotego, a do ci pomboczek czerwiony złoty, byjesz miała z tego cigo na buty. No i musiał być we taki betlejce Herod, coś mu można niehersko na sercu, trufo swoja bieda, płaczki mu można we ślepiach się pokazują, ale słyszy śpiewka. Dziś dzień Herodzie, dziś dzień bogoczu, dziś dzień weseli, ale nie płaczu. Jak słońce świeci we szczebnym kole, tak ty porachuj zordy swoi i bóle. I co by tak już było do ostatka po staremu, czajesz się, co by wylos dziot, taki dziot szpiterlok. Stary dziot ci brodą mele, bo mu zimno przy kościele. Co byście państwo dobrzy byli i we kościele piec postawili. No ale przecież ja sam już nie rostu plikował, że teraz u nas nastała moda na wszystko, co amerykańskie, no, jeszcze anglickie. Kaj się człowiek już od kielanostych lat nie ruszy i dziejno słychać naokoła osobliwie we tych wszystkich super i hipermarketach te łoszkliwe jingle bells, jingle all the way. Albo kajnika jeszcze Merry Christmas everyone, snow is falling all around me. Ale, tak prawdą, czym byliby gody bez śniega? I to nie ino u nas byłaby zima bez śpiewki ze 1945 roku Let It Snow, którego śpiewał sztramski schauspieler Dean Martin. Dla ich pastorałka, którego podarzyło się podbić w sercach net wszystkich młodych i tych zwiekowanych we wszystkich net dziedzinach, we wszystkich krajach, o blank roztomajtych tradycjach skomponierowano bez George'a Michaela. Śpiewano ze muzyką łam Last Christmas. Do takich tyści nieblank zaboczonej najbardziej sentymentalnych pastorałków przynależy All I Want for Christmas is You, którego śpiewała Mariah Carey. No i to by można stykło na dzisiaj o tych kolendach, ale muszę jeszcze sam dociepnąć, co u nas od połowy listopada wszędzie szło idzie usłyszeć ino anglickie kolendy. Oj, więc pnioku.